الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maremme, ken dangi halle, a wa xanni, ragare yaxe maxa, ke sun xaso barkante noxondi, o na Qur'anan xaranŋen gamundi a noxondi. Mani sabu dangani, kamani kallanŋunten ŋa subhanahu wa ta'ala, Qur'ana ke yanqande a joppe, ke xaso a di, ke ŋa ni sun xaso kallanŋunte ke, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Kamani kallanŋunten dali, a ti sun xaso kallanŋunte ke be hekeni ke, kamani kallanŋunte subhanahu wa ta'ala, a di digan kallanŋunte ke yanqanden joppe, ke xaso barkante a noxondi. A wa xannin danŋa maremme, o na xaranŋunden gabondi ke xaso noxondi. Allah fare sennen ŋa, صلوات ربي وسلامه عليه, a xaranmoxo xoore, Jibril alayhi salatu wassalam, sun xaso ŋa na kini, a ni Allah faren xaranŋundi, i wa Qur'anan xaranŋa ti domi, صلوات ربي وسلامه عليه, ma sun xaso ŋa n daga ɲeme. Ken bire ke ya ko nanti, janka Qur'ana ke be hekeni ke, manka sun xaso be hekeni ke, awa Qur'anan xaso ɲa ni sun xaso ŋa. Maremme, a wo mun dan cuku hamanten maxa, a ɲa yigoy, a ɲa yaxare, an ka danŋe ɲa Qur'anan xaranŋe noxondi, ke xaso barkante noxondi. Ken bire, hadamarenme su ga ra Qur'anan xara, harfu baane barajun 10, harfun hilli 20 baraji, harfun sikki 30 baraji. Ken bire, yemme be ga ra Qur'anan xara ken di, xaranmoxon po siren ŋa na wutu Baqara, nan daga wara wa Nasi, ken bire maremme, an ken tugade, an muso, Allah maxa, ken ni muson po xoore ɲa yi, kamani kallanŋunten noxun ŋa subhanahu wa ta'ala. An ga na kati na su timmandi xa, an ka danŋe, sura haqqe be ga tuyinta, an maxa Qur'an kallanŋunten noxondi, Allah ga xarana xaranmoxon po siri, an nan toxo ken cagandini, sun xaso kallanŋunte ke noxondi maremme, ken bire ke ya ko nanti Qur'ana ŋa, a barajin xoore ɲa ni, a xaranŋen xa sun xaso noxondi, a na ha gabe gabe ɲa ni Allah noxun ŋa subhanahu wa ta'ala, o no duroxoto. Ken bire ken day sun xason tana nanti an ga na harfu baane xara barajun 10. A ga sabati nanti sun xason noxondi awa barajun jijiniya. Golli suru ŋa jijin moxon be, sun xason noxondi. Qur'an xaranŋe xa na yugo ay maremme. A sabati nanti sun xason noxondi barajun jijini a noxondi. Mani sabu daga xasu barkante ɲa ni. Ken bire an ke ma Qur'anan xara, nan paxlen to Qur'anan xaranŋe noxondi maremme, ke xasu kallanŋunte noxondi, an baraji, sere su nta haqqen tu ma kamani kallanŋunte baane subhanahu wa ta'ala, watun ka banna ɲagana, arnin danɲa, yemmu noxondi, hibino ga Qur'anan xaranŋa, a xaranmoxo siren ŋa, duna noxondi, an diran kahu yemmun ŋa, alqiyaman cancigen ŋa, walma o nda girbe ka xaburu noxondi, wulliyen kotan ŋa, i ga ti no dangani, o na xaranŋunde ɲa, xo ga ɲi Qur'anan xaranŋa dunan moxon be, ken bire an parfu lagare, ken ŋa na an cankaso lagare ŋa, arjana noxondi, ya rabbal alamin. Maremme ken dangi halle, salafu salihunun xa, i ni kan moxo, nan kahi Qur'ana ŋa, ken bire sun xaso barkante ke noxondi, salafu salihi, ken bire na wutu sahabanun ŋa, an daga tabi'inun ŋa, tabi'u tabi'ina, ku ni kan moxo, maremme, hibenu ga dangi, o yimmanko hananu benu ga same o kane ti gollen po siren ŋa, i kun xani kan moxo, ke sun xaso barkante noxondi, nan kahu Qur'anan kallanŋunten ŋa, ken bire a yille nanti salafu yugo ɲi no, i ga tini Aswad, a ken ɲi, a ga Qur'anan xaranŋa, ken bire na timmandi sun xaso ŋurosu. Na wutu sun xaso ŋa na joppe, na daga wara maga bakka a wurosu ga di, a ɲi Qur'anan timmandini a noxondi. O na ke hammin taxo hay, o na ke duroxon taxo hay, o na ke Allan kanne hay, o na ke naxari siti hay, ka hini Allah digan xannen ŋa subhanahu wa ta'ala. An-Naxa'iyu, ken bire a yille nanti, awa, na xa ɲi Qur'ana ke timmandini 10 lagare noxondi. 10 lagare ŋa, a ga na rota, 10 lagare ke noxondi, a ɲi Qur'ana kallanŋunten timmandini a noxondi ti xaranŋen po siren ŋa, xaranŋen po gaben ŋa, a famunten xa. Ken bire Qatada, ken xa ɲi yemme, hibi ga ɲi Qur'ana kallanŋunten ŋa, a ɲa timmandini bito sikki noxo, bito sikki suri sun xaso noxondi de. Na wutu sun xason jopparen ŋa, an daga wara ma 10 lagaren ŋa, a ɲa timmandini في كل ثلاث من رمضان. Ken bire bito sikki suri gelli sun xason noxondi. Ken bire an da ro 10 lagaren noxondi maremme, ken 10 lagaren noxondi, a ɲa timmandini wurosu, a ɲa timmandini wurosu. Imam Malik rahimahullahu ta'ala, sunxasu ŋa ro bane maremme, ken bire a wi jonkoyini, Qur'ana kallanŋunte ɲa yi, mushaf noxondi na xara, xaramoxon pusirinŋa ma sunxasu ga nta xa bu. Wa Alla ɲaagana tuga banna subhanahu wa ta'ala, kamane ke be ga ra irigi xallen koyi, ella laganda sina gabe xalle lo o wun noxondi, Qur'an xaranŋe sunxaso noxondi, arna noxondi, ndan cuko manten nangani, arna baraji ɲen da nangani firdausi, Alla nti o kuma a barajinŋa, a bono hinuncu, an ndan tangay subhanahu ya rabbal alamin, arno kanda, arno kanda, arno kanda. O ga batu ho ɲana sunxaso noxondi, ella lagan pinnoy, ni ki tumpil wara, o batu no ŋura, nan cagene, a musun kindenŋa firdausil alanŋa ya rabbal alamin, arno o su ku arjanna kallanŋuntenŋa, arninda an kisi, an jontira hinunŋa, an nora an tanga lagaro burunŋa, an na lagaro sirkindan cuka mantenŋa, ya rabbal alamin. Amara miɲani, khadimul Qur'anil Karim, ko ba taxen noxondi ke waxatiya, wona taxaden ŋani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تسنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي زدنا علما، ربي زدنا علما. Tunka banna wati gane xeerunun kamma, ari nemanun kamma. A ga ra xeeri be jonki o haramarummi aro jinnani. O na tigana mama kun xeerunun kamma subhanahu wa ta'ala. Maxa salle wa gawundini, Alla fare senne ndangana ari dunkonu. Ada suru siga to ke Alla faren cunnanga, annaga ma alqiyaman canciginga. Watun ka banna ɲagana, sunxaso kallanŋunte, awa o wa noxondi, tunka banna wa ɲagana ta, an toxo kallan, an toxo sennunga, aro an maxankutu urguntonga, an nan pinnoy na sunxason moxo sire na a timmandorangani jimudi ya rabbal alamin. Watun ka banna ɲagana, o warini golle suɲa sunxaso ke noxondi, Allan batten gollenga, Allan pinnoy na i kittun pili soxondi, kun gollu wure, na muso ɲindandan arjana kallanŋuntenga, ya rabbal alamin. Marame ken dangi halle, o na tun nanti, awa, wala halaqi be kinu soba ken nan ton cehe, Qur'anan xaranŋen fasanguntaxun kamma, ke sunxasu barkante noxondi. O na tun nanti, Qur'ana be haykini kei, kamani kallanŋunte digan xanne ɲende. القرآن كلام الله. Qur'anan be ga xaranŋo manga, wurondo kiye, waxatin dambencu, kamani kallanŋunte digan xanne ɲani, Qur'anan kallanŋunte ŋa de, marame an na kentu. Qur'ana ni Alla digan xanne ɲeyi. Soro yogonu samu, ke holla ke noxondi de. Ibenu gara haqile, na ken kanda, na wara Qur'anan kane. Ibenu gara haqilen kanda, na a wara faren cunnan kane. صلوات ربي وسلامه عليه. Kun camu moxo siri, na koyi nanti Qur'ana ŋa, o nda ti nanti Alla digan xanne yani Qur'ana ke, awa tora Alla ro tage honu bogu me de. Ora Alla ro tage honu tuɲa banei, tage honga diga munu moxon be, ti kamani kallanŋunten xa diga munu ken moxo di, taxu ora Alla bogi i martaban noxondi, ora Alla bogi i dingira kallanŋunten noxondi, naro tage honu ɲekkondi. Sendaxu Alla dangan subhanahu wa ta'ala. Har o yimme hamare maxun noxondi o gana hayi, yemme be ga sehene ti i lunŋunŋa, a nenen kallanŋunte ɲani, aro sere be raganta sehene ku hillidi, ko ga kallanŋunten ni, ko ga timmanten di. Kembere muminte, sere be raganta sehene, aro sere be ga sehene, kun pillidi ko ga kallanŋunten ni, o na tun nanti sere be ga sehene, hari hamare maxun noxondi ke ɲa timmanten ni. Kembere digame, Alla ncehe subhanahu wa ta'ala, kenta Alla, ho baka a tunkaxu ke, kenta baki place ŋa subhanahu wa ta'ala, ay megati sehene, kembere on na sabat nanti Alla wa sehene. Alla ti, وكلم الله موسى تكليما. Alla ra Nabillahi Musa digan lemmaxundi, digan kallanŋunte me, digan lemmaxu de. Ke ya ko nanti Allahu Taala, a ri du maxankutu sehe ɲa yi, o na maxankutu sehen xa yi. Ke be nanti Alla digan xanne ni mene xa yi, Qur'ana ni Alla digan xanne ɲa yi, awa Alla taga hoye ti Qur'ana ŋa. Digan burbure yani ke mare me sere su ga ti Alla taga hoye ni Qur'ana ŋa, a xo anti kamani kallanŋunte ŋa awa, a ke ɲi me xa ni taga hoye wa yi, senna ŋo Alla ŋa subhanahu wa ta'ala, عما يقولون علوا كبيرا. Ken bire nanti Qur'ana ke be haykeni ke yi, Alla digan xanne ɲa ni subhanahu wa ta'ala. Digan xanne ke be yanqa fare Muhammadu kamma, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Digan xanne ke be ga yille kato ki ti jama gabe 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 ya. Hibenu awa gare ncoxi i noxondi man xa hibenu a gan, o ga nta simen nanti wa gare konni ke yille noxondi kato kuya. Qur'ana kallangunten joppe ti Suratul Fatiha yi, a ti me ti Suratu Annasi. Awa, Qur'ana kallangunte a ke ɲa ni kahintu ho kahinten ŋa. Alla subhanahu wa ta'ala a ga ra kahi be kini Alla farsennen ŋa, nan daga wara ma alqiyaman cancigen ŋa, Qur'ana ke be ga nta yigene yillene few, a nta yillene wa a lina kitabun cu e buruxu bakano, Qur'ana li halle, ken ŋa ni Alla digan xannen ŋa subhanahu wa ta'ala. Kamani kallangunten ŋa, ke digan kallangunte, a ra tage honun cu, na wutu jinnan ŋa, a daga wara hadamarenmun ŋa, a do kayandi de, a do kontondi, nanti, awa o liti Qur'ana ke me yi de. Subhanahu wa ta'ala, a ti, قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم بعضا ظهيرا. ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Ken bire, kamani kallangunten dali subhanahu wa ta'ala, a ti, hadamarenmen cu na wutu gelli, a hanan da lagaren ŋa, o nda kahuma me, jinna, a hana a la lagare, o n kahuma me, o su kahumanten na me dema, hibenu ga digamen moxontu, digan kallangunte, arabon xannen posire, balagan posire, ken bire o n kahuma me, o su kahumante Alla taqenta di subhanahu wa ta'ala, nan tolli di Qur'ana ke me yi, a ti wallahi, o ra nta ti Qur'ana ke me yi, hari a ga na yi, o du bana be ga na do dema, ti dema, den killen dan ben cu yi, ken ko nanti Qur'ana ke ni, digan kallangunte a ni, gelli kamani kallangunte, digan kallangunten ŋa, subhanahu wa ta'ala. Wa kal Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, Qur'ana ke a ra na tuwaaxu noxondi, n da n cu komanten da ŋa ni. Ken da ŋa halle maremme, awa xanni ken noxondi, xerexere yaxe maxa, ke sun xaso kallangunte noxondi, Qur'ana ŋa, awa xanni o na xara, waxatin danben cu, an na nene ŋurunda kamma, waxatin danben cu. Kamani kallangunten ti, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. A tan nan terinke, ken bire, Alla n pinko ŋa ɲaana hadamarenmen condeme na sabatindi, sabati ho xoore, na maxa fondi, maxa fondi ho xoore. Ken bire ken ŋa koyi nanti, awa, Qur'anan xaranŋen ŋa waxatin danben cu an ŋurunden ŋa, n ke ra n ke maxa waxatin danben cu o na xara, o na tu nanti, Alla n pinko ŋa n su ho kallanŋunte, ken ŋa ni kalamullah, Qur'an, Al-Furqan, Al-Dhikru. Ken ŋa ni Alla digan xannen ŋa subhanahu wa ta'ala, o na xara waxatin danben cu a xaranŋen ŋa, a na han xoore ɲaani moxo siri, birantaxu ke noxondi, a na han xoore ɲaani moxo siri, xaburun noxondi, a na han xoore ɲaani moxo siri, sigen kotan ŋa, Qur'anan ŋa, kamane, Alla farisenne, a jaabi, salawatu rabbi wa salamu alayhi. A to na Qur'anan xara de. O na Qur'anan xara ti famiye, o na xara ti taxasiye, o na xara ti Allan kanne de. Qur'anan ke be hay ken ke, yemme suma dume, a xaranŋen kamma, woro noxondi, kiyendi, waxatin danben cu, an ga xara nan fata kamma, tawhidin kamma, nanti Qur'ana ke warini alqiyaman kotan ŋa, na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaganden ŋa ni, a na n pinnan ŋa na londi arjana kallanŋunten noxondi, ken be arnu kahu, Qur'anan xaran ɲaŋanu ŋa a ho sire, a moxo siren xa, waxatin danben cu, ya rabbal alamin.